Nduna, I don't know if you have listened, but nyimbo adaimba mnyamata wina Eli Njuchi akuti za temporary. Mkuidziwa imene? Ndipo ndimayikonda kata. Nyimbo imene Brian Banda anawaikira Honorable Chimwendo Banda akuti za temporary. Kodi akunena chani Brian za temporary zimene yakunena? Chimwendo Banda atu ayankhapo zokhuzana ndi economy. Tawamverani zimene akunena zokhuzana ndi mmene pano economy yafikira mavuto osayamba. Musayalo panga like, comment, komanso subscribe. Nkhani ya ina imene yamanga nthenje in these elections ndi nkhani ya the economy. Anthu akudandaula kunena kuti the buying power si mmene inalili 2020. Ukalowa mu shop lero khalanga nakubera ndithu. Inu zachumazi mwaziyendetsa bwino mdziko muno? Are you proud kuti you have managed the economy? Ni ndikufoto kuzere muzeka bibi. Chifukwa waile sano ima prezita sa Malawi. Ino siku nditiku mafoto kuzera Malawi mene zikugendera. Dziko la Malawi yo pamene tili pano limalandira zinthu zosiyana kuchokera kunja. Ndikumatsitsanso munthu omwe atanzi munatulutsa kunena kuti anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Mozambique, anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Tanzania. Ndiye chifukwa chani mafuta amakagulitsa ku Tanzania kuti akukoka Malawi muno? Simple, mafuta kumahali kuno ndiwotsika mtengo kusiyana ndi maiko amene atizungulira. Ukuyankha mwachidule ngonena kuti economy ya dziko lapansi imakhala yonjenjemera ndi zochitikanso zozunga dziko lonse lapansi. Ine ndinayamika Mulungu pamene iwe Brian Mzimu Woyera anabwera pa iwe kumfunsa Profesa Asathawe Muthayi kuti munakakhala kuti ndi inuyo kuti mumayendetsa dziko kuti zinakasintha ndanakuwuzana Profesa Asathawe Muthayi kuti the economy is affected by external factors and nothing could have changed. Zimachitika nzonena kuti katundu ngati mamtenga kuchokera kunja kwa dziko, mafuta opikira ngati adula kunja mwagulitsa Malawi muno. You cannot expect yamina kuti mafuta aja akhaotika mtengo mrongo. Katundu ngati mumutenga kunja kuchokera kuno kubera kuno simukayembekezere kuti asika. Mumakhala ndi chipsinjo choti muzinkula katundu uja motuka. Chimafunika ngati dziko ndikuika ndondomeko zimene mukayika ndondomekozo zizapatsa Amalawi buying power. So ife ngati boma tinaona kuti okay chimene amata Malawi ndi ulimi. That's why mukaona kuti tinakweza tsopano mitengo yokulira mbewu alimi. Kuti Amalawi aja akalima azikhala ndi ndalama zochulukirapo kusiyana ndi imene zinaliza kale. Kuti tikakwaniritse gapu imene anali nayo ija. Problem imakhala na kuti si Malawi naliyese amene akulima panthawi imeneyi. Koma you can agree with me kuti 2020 mene amangulira mulimi foja boma la TPP ndime tukugulesa foja pa zosiyana. So yamangula mwena 100 kwacha ife pano tukula 2000 kwacha. So we are responding by making sure that Malawi azikhala ndikuthekera. Now the unfortunate part ndiona kuti Malawi acha si onse amene ali alimi. Kumalo kwakhala kumbali ya boma ikuonetsetsa kuti productivity ichuluke, alimi achuluke, komanso mukudziwa kuti zambitsaso nkhani za migodi kuti migodi ikayambochita bwino dziko muno tikhalenso ndi ndalama zokwanira ndikuti tizikhalanso ndi buying power anthu alembedwa ntchito akhala ndi kuthekera kuti mavuto amene wawo athe. Mungayankhe bwanji in simple economy anthu amene amanena kuti 2020 sugar timagula for example 300 700 kwacha. Lero sugar newspaper ya Daily Times inalemba kuti 6000 kwacha this week. Mungayankhe kuti chani? Ndichoyamba ndivomera kuti sugar wadula. Imene amamukulira 2020. Yeah. Izozo utakana ndoti mungu akusikira msiko. Okay. Komanso ndiwayankha kuti nkatikati mwambalonda sugar maberapo makulu. Amene akumamugula sugar ndikumaka mgulitsa mwaukambala mukambelembere. For sugar mtengo wake si umene munalemba imutulo ujaya. Okay. Inyoso ndamene mukuthandizira kuti anthu atoro ife tikugulitsa 3000 2000 then tinkulitsa sugar uja 6000. Koma sugar uja mtengo wake si umene munalemba uja. Koma ukambelembere omwewu umene umati sugar kukhala naye ndikumsunga m'mastolo kumbisa kuti Amalawi asampeze kuti anthu ochepa ndi akathandizike kumaka mpeza sugar kumaka kulitsa pa mtengo odula. Ukambelembere ndi umene ukupangitsa zimenezo. Chachiwiri
Brian zinthu sizimakhala static mene even UTF akatenga boma kuchokera kwa muzipanda sugar nante pa 29 tambala sunganduze kuti mene amazatenga bingu anampeza pa 29 tambala ndemafuso maneno kuti 2020 chinthu chinali 700 ndechikaleso 700 ndiye kuti tikufuna kuanamiza Amalawi koma tidzinena kuti oti mukumapanga zinthu zotani zoti Amalawiwa pamene zinthu zikukwera mtengo nawonso azikhalanso ndi income yokwanira kuti angathe kumagulaso zinthu zokwera mtengozo koma ndingafuna kutamizana pano kuti hayi ndiye kuti chinthu chimene nokhala chimodzimodzi ndiye inenso tifonso let's go to your manifesto anu at 2020 and I quote, we shall reduce the level of domestic and external debt from current 2020 3.5 trillion inu muda alonjeza kuti you shall reduce the current debt kuchokera pa 3.5 trillion kufika pa 1 trillion lero tukulankhula pano ngongole zathu zafika 18 trillion. What went wrong, Honorable Chimwendo? Mawa amene wawa amakunamiza ndotutsa bomali chifukwa ndonena kuti ngongole za Malawi timabwereka in dollars. Ngongole ija timabwereka in dollars. Akamabwereka ndalama kuchokera maiko akunja simbwereka makwacha. Tono ndalama ija mwachitsanzo munabwereka $3 million ndiye mawa kwacha yakwa ndi 50%. Ndikuti ngongole ija wagwetsa kwacha yondani zimenezo ndibe yakani koma tufuna ndikutandizeni inu ngana akumvera. Yes. Chifukwa mukapati ngongole zakwera mwafuto konzere kuti chakwera njani kubwerekako kapena kuikwacha ndimene yakwa chifukwa mukumana ndi Malawi kuti ngongolezi zabwerekedwa kwambiri nkhani ndioti ngongolezi zinabwerekedwa kwambiri koma kuti kwacha yakwa so ngati munabwereka $10 million at DPP ndiye $10 million ija koma kwacha yakwa madola aja mukasungunula akwana $18 million ngongole yake ndiyo mweja munabwereka TPP ija sikuti ngongole yasintha yayi koma kuti yagwa ndi kwachayi ndiye kwachayi fanyoli yagwa ndoti ngongole munabwereka madola zizazagwa nde TPP akumayenda kumauza Malawi akubwereka kwambiri ndalama. No Brian, ndalama timabwereka. No, I'm referring to your very own manifesto. Your very own manifesto. Yes. A manifesto is your own. Yes. If you look at how much you have borrowed in dollars, not in kwacha, we have borrowed very less than what DPP borrowed. And is also depending on kuti iweyo kamvetsetsa nda Malawi akamvetsetsa atandizika chifukwa mukumango pita pamwamba pankhani kwacha kuti imagwa pa zifukwa zingapo choyamba ndi bodza limene TPP linapanga kwa IMF and panopa IMF anachita kunena kuti TPP corrupts the economy amanamiza dziko lonse lapansi kuti ndalama zinali bwinobwino kumango pereka mafika abodza. The reality on the ground, there was nothing. And when we came into power, we needed to respond to the global economy and respect many people maendera. And for that reason, tinachita respect kukwetsa kwacha kuti value yenye ya kwacha ikale m'malo mwake. Zimatandiza kuti kukula katundu ndipo tutsaso katundu muzimanga balance the economy. So no akamabwera pano kumati ayi mwabwereka kwambiri. The true meaning of ifeyo kubwereka kwake mpona kuti ndalama ziyadabwereka ITPP $, chifukwa kuti kwacha yakwa ndalama zija pamakwacha mucha zachuluka koma wonse ali kuti tabwereka ndalama zambiri yaipa. That is not true. So inu simunabwereke ngati sitinabwereke kwambiri plan. Okay. The way kuti sitinabwereke kwambiri mimi tabwereka ati tabwereka zinthu zoti zitapise. For instance, tabwereka kuti tichite increase productivity on the ground. Tabwereka kuti tipitirize ntchito imene anayamba kamuzu in his vision, ntchito imene anapitiriza Bingwa Mtalika in his vision, ntchito imene anapitiriza Professor Asathawe Mtalika. Funso lakuti Chile Valley irrigation. For instance, ntchito imene jai ya Chile Valley irrigation. Ma president osewa mbuyomu anaona kuti ndimene ingazapange transform this country. Ifeyo sitinakarekeza kubwerekako cholinga chokuti tikayamba ulimi wantira wakulu wa Chile Valley tichite increase productivity
increase productivity anyway, we need to move on. We need to move on. But the question is, muwalonjeza chani amalawi za economy. Ndiye inu munena kuti DPP idabwereka kwambiri. Inu yo mwabwereka zingati. Inu yo mwabwereka zingati. It was your question which said kuti munalonjeza mutaticha koma mwabwereka kwambiri. Then manena kuti anabwereka ndiwo in dollars. That's what kwaja ya ngama ziyazasungunuka zikuoneka zambiri. That's where I'm coming. Yeah, inu yo mwabwereka zingati. Inu yo mwabwereka zingati. How much have you borrowed? I cannot say that from my head. Or you can check through Parliament and others. Or my president nabwereke, mina nabwereke anzatu. Komanso zimena nabwerekazo, sanga ziloze, kuda nabangaliani. The problem is not borrowing. The problem is kubereka zinguloza loza. Anabwereka kuda kapanga matractor. Brian, matractor oda dawe tikolonsi na Malawi. Anana kuda kwa matractor hawini. You and me agree. Anagulita matractor mweaja. Wapungwa ni mamamulo, ministers. Anabwereka bwereka drama from India. Anabwereka drama kuda amanga nyumba za police 10,000. Brian, they did not construct any house. Anabwereka drama kuda amanga ulimwatira. No any irrigation scheme started in this country under their time, apart from what EU funded. Kubwereka kumene amabwereka. Ikubwereka Ndalama for productivity, Brian, there's no crime. Because that's what you want. Kubwereka Ndalama and abuse the resources and bring nothing on the ground. So we are saying we have continued to borrow. Of course, our borrowing is concessional. Our borrowing is not let's move on. We'll take a short break. Tikabwerera pali nkhani ya high unemployment. Nzuko muno achinyamata mbiri sali. I'm being reminded. I'm being reminded. Yes. Yes, I'm being reminded the program is sponsored and pali mafunso ena amene we don't have to miss them. So let's sponsorship in the let Malawians know the truth, because that's what is busy hapo. Malawi mkamako asuka masamba for Ndalama sponsors. If you're sitting kabwele bano osa Malawi zona. Tell Malawi the truth. Kuja bweleka Ndalama yes. Tabangana zochani. Don't what is about the Malawi. Kwa mkadana kuja kifumile tujoke before my sponsor na Ndalama lima fuso. Brian, we can even sponsor, we can even give you more money to explain to Malawians what we have to do in the country to develop this country. Chabwino, we'll take a short break. Tikabwerera pali anyamata mbiri sali ndi mwayi wa ntchito. Inu mukupanga bwanji kapena kuti pamene tikupita ku masankho mukwalonjeza chani amalawi pa mwayi wa ntchito. Tichite break pang'ono. Mudaimverapo Nduna, I don't know if you have listened. Pali nyimbo adaimba mnyamata wina Eli Njuchi akuti za temporary. Mukuidziwa imene? Ndipo ndi maikonda ndonamvera kata. Kuti opanga misewo tamapanga temporary. Opanga misewo tamazira. Simuna nyenjere bwino. Misewo yoli baya koli yo kika.